sak derau slip khayo tolau kelai thangkata burini bumung bubar de burma class 10 o puru Bubar debarma bo bahake achla rokbai sinika bahake thikya salhamya jora tangi nokni ongkor borokni team leader sabo abo saimana bage norok o video no last jora kahamke nadi kahamke bujinai jotono lamsugani wati channel norok hinke pulen chimi last jora nanjani tapogdi aboni bage norok video no cut eba skip khakyanke je video ni main kok tomone abono bujiman gelak abono sanai video no cut eba skip takhadi norok hinke jotono saiman kana tei kwbangma news channel abudi kahe jaga rok bo norok nukbai kana bubar debarma waterfall tukuna hanai thangai bo a jagani kalai thikya abuni bisingo je borokni je secret tomoni je borok kok salaimani abo tamo tamongi borok thanglakya abona tini norok no sawi khana renai borok beranya hani thanai rok wngkhai 11 jona tei arobo chela tongo 6 jona buri rok tongo 5 jona tei borokni kami bo jaga hinke norok record work khanawi nedi kahamke sak derau slip khayo tolau kelai thangkata burini bumung bubar de burma class 10 o puru bo emsorani te bini logi song thaner ke korom sora solinta lal sora yomur am ajagnita norok hinkai kahamke no khanawi mankana aro bwrui khorok ba eba 5 jon thangma jaga khorokni bwrui asuk thana musung jagya tangi hinkai nogo kirijagma bagui abodi kahino chalani yango bo khorok dog eba 6 joni bising khoroksa chala asuk thangnani bokha korijak apuro borok dol kaisa khoroksa tai khoroksana kol khaiye kok salakya kaham hamya tabuk lockdown jora eba abodi corona jora rogo thangai te olokun mungsarok da engno abodi hini salakya ajago borokni dol kaisa no tesa salakya tabuk kun ongya jeng dati pharpat thangi datini phaimani hindi tho dol baksa thangi datino phaimano hanai a jaga je tongnai rok saga borokni dol kaisa no abodi khaino je thangna bagui khorokni bwrui khoroksa chala bukha korijak selarjak tongnai rok borok bahna thana bagui ready wngbaikya borokni kongno khanawi tei borok abodi khaino pal baksa malai chela bwrui chisa eba 11 jona khai borok a jaga thanga tei belake tongthoklajak haipono a waterfall tui tukuma jaga borok dol kaisa baksa ba asuk bukha srangjagya tangi hinkai nogo kubikok sawi kabujagya tei a jaga tongai comfortable bukhani mote wngya srangjagya ni bagai a jorano dol baksa tongmani bubar debarma tukui phaiyi sadio thangai bwsagrok kahamke sukalanya hanai thangpuro yakung kasiloi direct tolao kalai thanga abuni ulo teitam sachenai asuk kojuk sakani kalaima bagai langma korikya bubar debarmani tangi hinba a salo belake borok bo bangka hanai khanao tei aboti kheno bubar debarma je jaga yakung yak bwsak sukalanya hanai thango a jaga kwbangma borno thango phayo aboti khena a jaga remewi tongkha apro hinke bubar debarma thangma jora bini yakung kaslawi kalai thanga hinkai ambahane wansuka jodi bo kosuk sakan se kalai hinga ba tiyo se kalai kana bake thekya hanai phiaba bo tiyo kalailia bo direct tola thanga hingeno pathoro kalaikia a pathoro tokjamani bagi bini langma choi thanga jodi bo tiyo kalai khanke bo banchi khamotaisa eba ke ase bin bosaro chapchagla khamu video ni main kok abono achala rok bahno bini nogo kobi kono saya jeng obburui eba ke manai somai baksa berainani tei hakchala waterfall thangi tukunyani hinai abo simia buri rok bahno bini nogo kobi kok saya jeng achala eba dara somai baksa berainani tei jeng waterfall thang tukunyani hakchal jaga thangnani abo dihni borokni nogo kebon phano kobi kok saya direct kok hingai abono borok nogo sayoi chalak sawi khogui thango tei je borokni nokni ma babu bo abono wan sugui tongo borok hakchalo thangya gana gini rogo berai tongkhana hanai yang o chalabai oburi hinkai Kamalpurni waterfall a jaga se thangi sogijak amabo tabuk aboti kai accident wngman olose jotonokni buma te bufa saimono chala 6 jona buri 5 jona khai borok Kamalpurni waterfall beraina thangu hanai tabuk se nokni je buma te bufa jong kobi kongno saimono aboni sekang hinkai kunu saipono se manya accident wngmani thweimani olose saimano aboni ulo ang kaisa news channel a jaga nukha buri saka jeng nogo chini ama babuno jotono sajak te jotono saimono jeng a jaga thangu hanai aboni ulo je borbai thanai achala saka jeng nogo kebono sajagya te jeng thangmani abo kebo saima yahnai achala direct saka tei bo obburi je borbai thangi thwinai bini mungsuri je maya bote khoroksa borokno se sunggo bini bumung tamo hne amsuk je thangi tonglai phaimasi hinka a jaga wansungna di sinia nukya borok je khoroksa te khoroksano saisima yahnke tangi borok abo teke ongkor thanglai kana wansungna di akok kaisa kahamke
Norokno a jaga o kaham ke wansung na sidi ang je norokno tamno tei explain khanya na kya abo norok kaham ke no saiman kana. Tei norok bahno saksana wansung na di abo kaisa kyabana hamya hani samaniya joto borokno abo tei waterfall o tukuna hani thangkangke a jaga tamo ong norok bahno kaham ke no saimono baksa bo chiriklayo baksa bo tongthok jalayo baksa onek enjoy khayo hinkai a enjoy je tongthokno abo important wansung ya eba ke kotor wansung ya woi jora hamya sal hamya saiman tongai gana geni berai khanke tamo keboni tabo loss ungkamo keboni sayadang kamo tabo jotona tabo sep ungkamo abono sana thangka hinke belage hamya sajama kahi klayo abono karibo borni bisingo tebo koktongo sabo segang thana bage kokkari tei aro chalate bureni bisingo connection tamo kwbama kok tebo tongo haifano asuk joto kongno angbo khulugai saiman glak tangi hinba ang kebono kaham eba hamya hani sana thangya jodi arwo kubi kongno tebo sana thangka hinke norok ano sanai puropri di je proman di phonuk di aboti hinai tei akorok ang bahage saiman ka hinkai chini secret wati group ni team a jagani je thane robe contact khaikya aboti khaino norokno saka tei joto secret kongno angbo open kai sana permission maya aboni bagai ano nakardi je ani video no nai tonero